Kaning rai nme law, bai hkrit kang na matu, mayam a wenyi hpe nanhte hkam la manit dai n rai. Aba, Wa e nga nna jahtau chye ai, yin la ai Kasha a wenyi hpe she nanhte hkam la manit dai. Roma laika, daw kaba 8, daw kaji 15 hta tsun da ai hpe mu lu nga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau nawku hpung masha ni, ndai laban gaw nawku hpung kawn masat da ai Holy Trinity ngu ai marai masum atai langai Karai Kasang a poi nhtoi shani rai nga mali ai. Lam mi hku nna chyoi pra ai Trinita gaw tsawra myit mung rai nga ai. Anhte Hkristan ni a arawn alai madung mung tsawra myit hta npawt de ai rai nga ai. Tsawra myit a lam hpe atsawm chye na sa i nga yang, chyoi pra ai Trinita a lam hpe chye na na rai nga ai. Hpa majaw, Trinita ngu ai gaw, Kawa Karai Kasang, Kasha Karai Kasang, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang ngu ai marai masum atai langai a tsawra hkungga myit galu ai, jawm galaw ai, ap jaw ai, garan gajan chye ai uhpung rai nga ai. Trinita Karai Kasang gaw anhte hte rau galoi mung matut mahkai nga ai rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a makau grup yin hpe hkaja dat yu ga nga yang, tinang dinghkrai langai sha n mai nga ai hpe mu mada lu ai. Dai majaw uhpung hte rau nga ra nga ai. Shinggyim masha ni sha n re, dusat yam nga ni pyi, shi hpan hte shi uhpung garan chyawm let nga chye ma ai rai nga ai. Dai zawn uhpung hte rau nga chye ai lam gaw, gara kaw na hpang wa a ta nga yang, nga manga mahkra hpe hpan ai Karai Kasang kaw na rai nga ai. Karai Kasang gaw shi hpan tawn da ai lam shagu hta, shi hte shi seng ai lam ni, ra ai lam ni hpe hpan tawn da ya chyalu rai nga ai. Shi a atsam marai ngu ai gaw, Karai Kasang langai ngu na hta, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi ngu ai, marai masum atai langai, Karai Kasang hta langai sha hku nna e ngang ngang kang kang rai kahkyin gumdin nga ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, marai masum atai langai ngu ai Karai Kasang, anhte kamsham nawku nga ai Karai Kasang gaw, marai masum hte pawm hpawm nga ai atai langai Karai Kasang rai nga ai. Ndai dogma ngu na kamsham ra ai lam gaw, anhte a npawt makam masham mung rai nga ai. Bai nna anhte a matu kaba dik ai mungsung lam mung rai nga ai. Chyeju hkum sumhpa lui hkrat ai npawt madung mung rai nga ai zawn, nga manga mungsung kamsham lam ni yawng a madung ngu na makam npawt mung rai nga ai. Dai gaw marai masum atai langai Karai Kasang kaw na lui pru wa ai lam ni rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, San Patrick gaw Kapli myu sha ni hpe tara hkaw tsun taw nga yang, mungga madat nga ai hta na masha langai mi gaw, Wa sara daw e, nang hkaw tsun taw nga ai mungga gaw, marai masum tsun dat, atai langai Karai Kasang tsun dat rai, kalang lata langai mung masum mung nga nna e tsun taw nga ai, dai hpe asan sha rai hkra, chye na hkra, hkaw tsun dan ya rit, wa sara daw e, nga nna e rawt tsun lai wa ai. Shaloi San Patrick gaw shanhte dung nga ai makau na tsingdu pawt langai mi hpe baw la nna, shawa hpe tsingpawt gade rai nga ai, nga nna san ai ten hta, shawa masha ni mung langai sha rai nga ai, nga nna e htan tsun lai wa ai. Ndai tsingdu tsingpawt hta e lap gade kap nga a ta, nga nna bai san ai ten hta, masum kap nga ai, wa sara daw e, nga nna e bai tsun lai wa ma ai. Shaloi, san pra ai masha Patrick gaw dai hte e hkrang bung nga ai. Rai timung, tsingdu tsingpawt hte n mai shabung tsun nga ai, ngu nna e tsun lai wa ai. Karai Kasang hpan tawn da ai gintawng ni hpe e yu dat ga nga yang, gintawng kaba jahku nga ai. Dai ni gaw jan hpe npawt da nna, shi hte shi seng ai lam ntsa e kawai hkawm nga ai hte, jan hpe machyu nga ma ai re. Gintawng jahku rai nga tim, shanhte machyu nga ai jan gaw langai sha rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, langai sha nga ai jan hta atsam nsam masum rawng nga ai. Jan shingwang, jan nhtoi, jan kahtet shadang ngu ai lam ni rai nga ai. Ndai zawn n bung ai lam ni gaw, jan hta rawng nga ai rai tim, jan ngu ai langai sha hta sha rai nga ai hpe mu lu nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, shingra tara hte tu matu hkrung mahkrung mahkra gaw jan hpe machyu nna, sak hkrung hkawm sa nga ga ai zawn, wenyi lam yan hta mung, marai masum atai langai Karai Kasang hta npawt gawde da nna, sak hkrung hkawm sa nga na matu, ra kadawn nga ai hte, hpan da hkrum ai lam ni hta, tinang hkum hpe madun dan da ai ga shadawn mungsung lam hpe n chye na tim hkam la lu na matu, gawn dan da ai lam rai nga ai. Mungga hte lakap nna tsun ga nga yang, Npawt Nhpang laika, daw kaba 1, daw kaji 26 hta, bai Karai Kasang gaw, anhte gaw anhte a nsam hte bung ai shinggyim masha hpe hpan ga, nga nna e tsun da ai hpe mu lu nga ai. Na la lu sai mungga hpe atsawm bai myit yu ga nga yang, Karai Kasang ni ngu nna n tsun da ai sha, Karai Kasang gaw nye a hkrang nsam hte maren hpan na ngu n tsun ai sha, anhte a hkrang atsam hte maren shinggyim masha hpe hpan ga, nga nna mahtang tsun da ai lam hpe mu lu nga ai. Npawt Nhpang laika daw kaba 18 hpe e hti yu yang, Mamre a wan mi hpun makau e Karai Kasang gaw Abraham hpe dan pru dan ai shaloi, marai masum tsap nna shamu shamawt nga ai rai tim, ga tsun ai ten hta nsen langai sha lit pru nga ai, nga nna e tsun da ai hpe mu lu nga ai. Marai masum atai langai Karai Kasang ngu ai ndai lam hpe kamsham ra ai lam gaw, Madu Yesu garai n du sa shi ai ga shaka dingsa prat hta atsawm n chye lu ai rai tim, ga shaka ningnan prat hta Madu Yesu du sa wa ai hpang kaw na asan sha hkaw tsun da ai hpe mu lu nga ai. Mahte a laika daw kaba 3, daw kaji 16 kawn 17, Marku a laika daw kaba 1, daw kaji 10, Luka a laika daw kaba 3, daw kaji 22, ndai ja chyum mungga ni hta e Madu Yesu gaw hka hta kashin kamun hkam nna, hka na pru wa ai ten lamu hpaw malang wa nna, Karai Kasang a Wenyi hkrudu zawn yu hkrat wa ai hte, Madu Yesu a ntsa e pa hkring sa nga ai hpe mu lu nna, ndai wa gaw ngai tsawra ai nye a kasha rai nga ai, nga nna lamu na nsen ngoi kadu pru wa ai. Ndai lam rai nga ai. Bai Yawhan a laika daw kaba 14, daw kaji 16, daw kaba 15, daw kaji 26, Kasa laika daw kaba 2, daw kaji 33, Ehpesu hpung masha ni hpang de San Pawlu shagun dat ai laika daw kaba 2, daw kaji 18, 1 Petru laika daw kaba 1, daw kaji 2 hta, marai masum atai langai Karai Kasang a lam tsun da ai hpe mu lu nga ai. Kasa Pawlu hkun nna mung, Korinhtu hpung masha ni hpe shagun dat ai laika 2 daw kaba 13 hta, marai masum atai langai Karai Kasang a amying ningsang hta shaman ya ai lam hpe mu lu ai. Madu Yesu sumsing lamu de garai n lung mat wa shi yang, kashin kamun jaw ai lam galaw ai ten, kyu hpyi ga rai nga ai, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi a mying ningsang hta ngai nang hpe kashin kau ya nngai, nga nna tsun da ai hpe mu lu nga ai. Mying ningsang ni hta nga nna n tsun da ai lam gaw, atai langai Karai Kasang rai nga ai hpe madun dan ai lam mung rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, hpung dagu, nyan marai, tsawra myit ni gaw Karai Kasang hta ngang kang ai hte mungsung lam langai hku kahkyin gumdin nga ai rai nga ai. Myeng ga malai nga ai hta Karai hta shanu yang asak gu ai. Tara mungga hta shingbyi yang myit simsa ai. Jau myihtoi hte rai yang mayak lam hkyem sa lu ai, nga nna e tsun da ai lam hpe mu lu ai. Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi marai masum atai langai Karai Kasang hpe galoi mung htani htana asak lu na matu kamsham manoi ra ai. Masha wa hpe hkyem sa jaw lu na matu, Madu Yesu hpe kasi la nna, shi hpe kamsham manoi ra ai. Mungga ngu ai gaw, Karai Kasang kawn nhtoi jaw shadut ya nna e hkaw tsun ai mungga rai nga ai. Madu Yesu hpe laga mying hku tsun ga nga yang, mungga ngu ai lam rai nga ai. Hkrismat ten du shagu hti ang ai ja chyum mungga hpe yu ga nga yang, Yawhan a laika daw kaba 1 daw kaji 14, dai mungga gaw masha hkumhkrang hpe dagraw la nna, chyeju hte tengman ai lam hpring let, anhte hta nga nga yu sai. 2 Korinhtu daw kaba 5 daw kaji 9, dai rai nna, shanu nga yang rai timung, garai n shanu nga yang rai timung, shi a man e sharawng awng ai ni tai u ga, anhte myit makun nga ga ai. Dai majaw, Madu Yesu hte rau rai sa i nga yang, masha wa hpe mara raw ya lu ai, pawt sindawng ai lam ni n nga wa ai rai nga ai. Sasana magam hpe atsawm gun hpai galaw lu na matu, mai kaja ai lam law law lu galaw na matu, Chyoi Pra ai Wenyi Karai Kasang hpe kamsham manoi na ra nga ai. Bai jau ngu ai gaw, amu magam gun hpai ai ngu ai lachyum rai nga ai. Jau ngu na ni hpe dai ni du hkra yu reng up hkang taw nga ai gaw, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang mung rai nga ai. Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang a kup kahprwi hkrum ai masha shagu gaw, mai kaja ai apu si law law si wa lu nga ai. Dai apu si ni gaw, Galati laika daw kaba 5, daw kaji 22 kaw na 23 hta, Wenyi a asi chyawm gaw, tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai, myit nem ai hte tinang a myit hpe hkang lu ai, ndai lam ni rai nga ai. Marai masum atai langai Karai Kasang rai nga ai, Kawa Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi Karai Kasang a shaman ya ai chyeju hkum sumhpa gaw, shiga madat nga ai kashu kasha ni yawng a ntsa e n hpaw n ya jaw ya nga u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw Chyoi Pra ai Trinita laban nhtoi rai nga ai. Hti ang ai ja chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Tara Jahprang laika, daw kaba 4, daw kaji 32 kaw na 34, 39 kaw 40, Chyum Mungga daw 2, Roma laika, daw kaba 8, daw kaji 14 kaw 17, kabu gara shiga, Mahte a laika, daw kaba 28, daw kaji 18 kaw na 20, ndai ja chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpatni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.